Үлэр сааспыт кэлэн иһэр, оттон билигин дьон үксэ оттон сайыҥҥы дьиэтин, сир учаастагын ылыыга оттон толкуйданар буолуохтаах. Онтон дьэ сир учаастагын араастарын уонна сири ылыыга сүбэлэр тустарынан биһиэхэ бүгүн сиһилии кэпсии кэллэ Саха Республикатын баайга-дуолга уонна сиргэ сыһыаннаһыыга министиэристибэтин департаменын салайааччытын солбуйааччы Евдокия Анатольевна Лазарева ыалдьыттыыр. Үтүө сырданан Евдокия. Ити сарданна. Дьэ бу учаастак ыларга бэрээдэк туһунан көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэриэх. Атан сүрүннээн ити сир ылыы быраап көрүҥнэригэр тохтуур буоллаххынан маннык көрүҥнэр бааллар. Бас билии, түүлэһии, болдьоҕо суох туһаныы, босхо туһаныы уонна ити атын киһи сирин хааччахтаах туһаныы диэн нууччалыы эттэххэ сервитут буолар. Хэп, онтон дьэ бу сири ылыыга холобура тем нэһилиэнньэлээх нэһилиэнньэҕэ бу сири тыырыы то органнар хайдах быраабылалара манна хайдаҕый? Ата сири биэрии боломуочуйаҕа тохтуур буоллаххынан, сүрүннээн ити государство бас билиитэ быһылла илик сирдэри биэрии боломуочуйа сүрүннээн олохтоох бэйэни органнарыгар бааллар. Ол курдук сир куорат сэлиэнньэтин ыла бэтэр ити городское поселение диэн кырыныссатыгар сытар буоллаҕынан, бу куорат сэлиэнньэтин олохтоох бэйэни дьаһаныы органа сири биэрэр дьаһалтанылар. Онтон сир учаастага тыа сирин сэлиэнньэтин кырыныссатыгар сытар буоллаҕына, бу сири ити тыа сэлиэнньэтин олохтоох бэйэни дьаһаныы оройуон сэлиэнньэтин органа, олохтоох бэйэни дьаһаныы органа бу сири биэрэр туһунан биэрэр боломуочуйалаах. Онтон дьэ бу сирбит ИЖС, СОН диэн арахсар дии, маны баһаарыахха. Холобура ИЖС. Сир учаастактара ити тутуу көрүҥнэр туттуу көрүҥнэригэр арахсар. Ол курдук ити олохтоох бэйэ дьиэ туттуу көрүҥэ кэтэх хаһаайыстыбаҕа анаан туттуу, бааһынай хаһаайыстыбаҕа анаан туттуу диэн арахсаллар. Ол туттуутун көрүҥүттэн биэрэр бэрээдэктэрэ эмиэ атын-атын буолаллар. Холобур, ити сүрүннээн нэһилиэнньэҕэ интэриэһинэй көрүҥнэргэ тохтуур буоллаххына, ити бэйэ дьиэ туттуу эбэтэр кэтэх хаһаайыстыба тэринэргэ биэрии бэрээдэктэринэн буолаллар. Сүрүннээн ити холобур, сиргэ уже дьиэ турар буоллаҕынан, бу дьиэ хаһаайына сирин аукциона суох атлаһан ылар бырааптаах эбэтэр түүлээһин быраабыгар ылыан сөп. Эбэтэр сири хаҥа дьиэ туттарга ыларга ити боломуочуйалаах органҥа сайабылыанньа түһэриллэр. Боломуочуйалаах орган хаһыакка маннык сир бэриллэн эрэр диэн биллэрии таһаарар. Ол биллэрии тахсыбытын кэннэ биир устат атын сайабылыанньа киирбэтэҕинэн бу сир аукциона суох бэриллэр. Эбэтэр ити Саха сирин кодексатыгар суруллубутунан оройуон кииниттэн ураты сирдэргэ дьиэ туттууга сиргэ сир босхо туттааһыҥҥа бэриллэр. Бу сири 5 сыл тухары сөптөөхтүк тутуннаххынан босхо бас билиигэ ылыаххын сөп. Онтон ити туох сири холобура биэриигэ дии маны дьиэ кэргэн киһитин ахсааныттан тутулуктаах дуо холобура Дьокуускайга хос хас суотайы биэрэллэрий улуспут нэһилиэктэргэр хастыы суотайы биэрэллэрий Ити дьиэ бэриллэр иэнин олохтоох бэйэни дьаһаныы органа хас биирдии бэйэтэ туспа дьаһалынар. Ол курдук сүрүннээн ити куорат иһигэр 800 суотай буолан 800 суотайтан где-то 10 суотайга дылы буолар. Уонна дьиэ кэргэн ахсааныттан сүрүннээн тутулуга суох буолар. Оннук тутулук диэн ити бааһынай хаһаайыстыбаларга баар хаһаайыстыба дьонун ахсааныттан тутулуктаах диэн. Онто ти хаһаайыстыбаҕа игин тэриниигэ Холобура эмиэ хири ылыахха сөп буоллаҕа дии. Бааһынай хаһаайыстыба тэринииргэ сири ыларга бэрээдэк диэн эмиэ ити дьиэ туттууга майгынныыр соҕус. Холобур ити эмиэ олохтоох бэйэни дьаһаныы органыгар сайабылыанньа түһэрэҕин. Ол сайабылыанньа түспүтүн кэннэ боломуочуйалаах орган эмиэ хаһыакка биллэрии биэрэр. Маннык сир бэриллэн эрэр диэн. Ол биллэрии тахсыбытын кэннэ биир устата атын сайабылыанньа киирбэтэҕинэн бааһынай хаһаайыстыбаҕа бу сир аукциона суох бэриллэр. Бас билии быраабыгар эбэтэр түүлээһин быраабыгар. Эбэтэр ити эппитим курдук туох оройуон кииниттэн ураты сирдэргэ сир учаастага бааһынай хаһаайыстыбаҕа босхо туһаныыга бэриллэр 6 сылга дылы диэн соруктаах. Ол сири 5 сыл тухары сөптөөхтүк туттубут буоллаҕынан босхо бас билиигэ ылыан сөп. Онто те садово-огородничай диэн баар дии уонна арахсар дьи холобура оҕуруот аһын диэн итиннэ холобура Ити сирдэргэ саат алордорго диэн аналлаах сиргэ ити тугунан сезонунан тут олорорго дьиэ туттар көҥүллэнэр. Ол иһин ити сир биэрэр бэрээдэгэ дьиэ туттар сир бэрээдэгэр майгынныыр буолар. Ол курдук эмиэ инник дьаһал биллэрии тахсар хаһыакка эбэтэр уже. Киһи бас билиитигэр баар дьиэ турар буоллаҕынан биирдэ аукциона суох ылыаххын сөп. Онтон ити оҕуруот олордорго анаан сир диэн дьиэ туттар иннэ көҥүллэммэт. Ол иһин ити сир биэрэр бэрээдэгэ судургу соҕус буолар. Ол сири түүлээһин быраабыгар арендата суох ылыаххын сөп. Онтон уже сөптөөхтүк туттубут буоллаххынан биирдэ бас билиигэ атлаһан ылаҕын. Онтон дьэ бу докумуоннары, ханнык докумуоннар ирдэнэллэр сир ыларбар? Сир ыларгар Холобур, ити сири ылар быраапкытын тутулуктаах. Холобур, бас билиигэ атлаһан ылар буоллаххына, ити сайабылыанньа биэрбит киһини кытта уонна боломуочалаах органы кытта дуогабар түһэрсиллэр. Онтон холобур, босхо бас билиигэ ылар буоллаххына, дуогабардаммакка эрэ просто боломуочалаах органа дьаһала эрэ тахсар. Онтон сири ити босхо туһаныыга ылынар буоллаххынан, эмиэ ити он эбэтэр түүлээһин быраабыгар ылар буоллаххынан, эмиэ икки икки ардылыгар дуогабар түһэрсиллэр. Оны ити этиэххэ наада ити сири холобур договор түһэссэн баран эбэтэр ити кадастровай паспорт диэн оҥостон баран дьоннор ити тохтоон хаалаллар. Ити сыыһа буолар. Холобур государство сиргэ эн быраапкын билинэр юридическай актарынан буолар сир быраабын регистрацията. Ол курдук тиһэҕэр тириэрдэн договор түһэрсэн бараҥҥыт сиргит быраабын ити анал регистрация органыгар тирэн регистрациялыахха наада. Ол иһиги сиргит регистрацията Эһиги быраапкытын государство билинэр юридическай актытынан буолар. Һэ, Евдокия Анатольевна, дьэ бу бүтү хасыада кэлэн интэриэһинэй иһитиннэриин иһин махтанабын, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын.